Gandhi eða Mahatma Gandhi var leiðtogi friðsamlegrar mótspyrnu gegn breska nýlenduveldinu í Indlandi. Hann fæddist 1869, dó 1948. Hann var oft handtekinn af bretum en hann hélt aðgerðu sínum alltaf áfram eftir hann var látinn laus. Friðsamlegar aðferðir hans og fylgi við lýðræðislegt stjórnarform öflóði honum smám saman mikillar samúðar á Vesturlönd. Eftir að Indland fekk sjálfstæði reyndar að koma í veg fyrir að múslimar mynduðu sitt eigið ríki og bauð þeim sjálfstjórn innan Indlands. Það var nefnilega þannig þegar Indland fekk sjálfstæði, þá var Indland miklu starra en það í dag. Það náði yfir Indland, náttúrulega eins og það í dag, en líka Bangladesh og Pakistan. En á þeim svæðum voru múslimar í meiri hluta en hindúar á Indlandi og múslimarnir þeir klufu sig frá og mynduðu sér ríki. Árið 1948 var hann myrtur af hindúiskum trúarofstækismanni sem fannst hann of eftirlátur við múslimana. Þannig var mikil togstreita á milli þessara hópa. En Gandhi fyrst og fremst minnst fyrir að berjast án ofbeldis gegn ofríki bretta á Indlandi.